Phre niphai 29 arni adap porphai 11 apor ASDC asai hem along pherangke amei ingni ponsi Karbi Anglong arlo lo kecharli ahin kesung keboi kachetong nang aputhak Phre niphai 28 Dispur along ASDC asong pen Education Minister Ranoj Pegu aphan kachetong dam pen kachingki chethan dam aputhak pherangke amei along lamthe paklang pon. Pherangke amei along ASDC ameiphu Chandra Kanta Terang pen lamthe paklang pon ke Karbi Anglong arlo lo kecharli ahin lapu-an kepaphrang dunpik ke kalilang. Athe ladak institution le do pusita sorkar pen kethirthek kedeng pon puke aphai jumhek lang. La-anchot ta kali Karbi Anglong arlo lo kethek lapen akangtui angdeng kecharli ariso ejang atum aphai penang an do sitame sorkar avoreng anghoi kelongle atum ke aphai lakha amatsi un-e. Lasi lahai akesung pen kachepajokji aphan pu mangsi Phre niphai 28 arni Dispur ahavar along an ASDC asong pen humri damsi Education Minister Ranoj Pegu aphan chetong damsi chingki chethan damlo lapen kachiningri alo tame pi pajir damlo. Pherangke amei along lamthe kepaklang pon puke Karbi Anglong along kedotang B.Ed College tame non ke inghap pon cheklo. Lasi prapjin pen B.Ed College ingpu thusi sorkar pen provincial deng pon nangpo. La-anchot ta kalisi Rangsina College, Deithor College lapen Karbi Anglong arlo kedo-an college sorkar pen kedeng ponpe lang an tame provincial deng pon nangpo puta pachini. Lason thakthak si 151 High School angbong pen long 30 school aphan panongsi sorkar pen deng pon nangpo. Lapen ME School 78 angbong pen 35 anke pining 2024 angbong sorkar pen deng ponvek nangpo pusi kachiningri alo along jongdun puta pachini. Pen halapu voreng avarsai ahin anat tame phan pho reservation angbong pen Sixth Schedule ahavar along ke phan 70 an pi pon nangji puta jongdun puta pachinithu. Pherangke amei along abarim CEM Jotson Bey, ASDC Youth Front, KNCA, KSA klembang atum chetongdun. Non abang nelitum on education lo kecharli. Ate nelitum theklonglo party ahin pen, asong ahin pen nelitum matha damlo. Lo kecharli mate education henlo human resource development a source non. Ate ti alam. Ohomia along pulo, শিক্ষাই হৈছে সমাজৰ মানৱ বিকাশৰ এটা মূল আধাৰ। Jongsi pulo. Laso pen nelitum matha dam dam pensi, nangdam pangching pensi nelitum Assam along dobom non Education Minister aphan tame nelitum kedamtang 10 July 2024 arni nelitum through DC pen nelitum memorandum pilo, lapen hadak tame nelitum dak Karbi Anglong along jasemet athe education pulotangte labang ke concurrent list Indian Constitution along. Dak central government ta policy do lapen state government ta policy do. La anpar tame 1986 aningkan MOU along tame laso concurrent list tame nelitum labang ke transfer subject. Karbi Anglong Autonomous Council transfer. News report, Karbi Anglong Live.